¿Qué onda, raza? ¿Cómo están? Bienvenidos a otro video más. Este video les voy a enseñar cómo se usa esta vacuum. Por primera vez la estoy también yo a usar, pero les voy a mostrar cómo se usa. Primero, lo que tienen que saber que esta es una vacuum de batería y es una vacuum que tiene cepillo para mapear y tiene cepillo para vaquear. Entonces tiene las dos cosas. Aquí trae un jabón. Este es un jabón líquido que tienen que saber que le van a echar al contenedor. En esta parte de este lado de aquí, en esta parte de este lado tiene el recipiente donde lleva la agua. Yo lo dejé hasta ahí con agua. Este es agua natural, no más agua normal. Y lo que van a hacer es abrir el container y meterle el líquido aquí, hasta donde está la marca que tiene. Por este lado tiene la marca donde dice fórmula. Va a llevar como alrededor de una media pulgada de fórmula nomás cuando esté lleno el container de agua. Entonces ahorita le vamos a echar la fórmula para probarla. Y lo más bonito de esta vacuum es que no necesitas limpiarla porque trae su estuche de limpiador. O sea, la paras ahí en el estuche y ella misma se lava sola. Voy a abrir el líquido para agregárselo al contenedor de la agua para limpiar. Y luego la vamos a estar probando para ver cómo funciona. Voy a abrir la botella de jabón. Este es un detergente. Ustedes pueden usar detergente menos cloro. Pueden usar detergente para mapear. No pueden usar nada más que detergente que sea jabón, no cloro. Lo voy a agregar. Y ahorita le agregué el detergente adentro. Y se lo coloco para atrás. Aquí. Y ahora sí la vamos a probar. El seguro. Y la prendemos. Y vamos a comenzar a vaquear. Aquí en esta parte de aquí tiene los socios, miren. Ahí se ve los socios que recogió. Y ahora la voy a poner en su base. Ahí quedó en la base ya. Ahora lo que vamos a hacer es lavarla. Le escuchamos aquí. Ella está lavando sola, miren. Ahí está. El cepillo está lavado de regreso.